Bu alemde sabah akşam dürüst bir şekilde çalışarak kendi krallığınızı kuramazsınız. Abim ise kendi krallığını kurmaya çalışırken kazaya kurban gitti. Şimdi ben ise hem abimi kurtaracağım, hem düşmanlarımızla savaşacağım, hem de kendi krallığımı kuracağım. Beş parasız, işsiz ve sevgilisinden terk edilmiş biri olarak şehirde dolanırken abim beni aradı. Ve benim bu acınası halime dayanamayıp beni kendi içecek fabrikasına davet etti. Telefonu kapattıktan sonra yaptığım ilk iş arabamı çalıştırıp hızlı bir şekilde abimin içecek fabrikasına doğru yola koyuldum. Fabrikaya vardığım gibi kapıyı açtım ve üst kata doğru yola koyuldum. Abim çünkü üst katta. Beni gördüğüne sevinen abim işleri bana öğretmeye başladı. Ekipmanlar al, gördüğün ekipmanlar bunlar diyerekten bana ufak ufak işleri öğretmeye başladı. Rafa doğru yöneldim ve raftaki bütün eşyaları üstüme aldım. Ve abimin anlattığı gibi yapmaya başladım. Ve sonra öğütmeye başladım. Karıştır babam karıştır diyerekten kolları sıvadım. Ondan sonra ısıtıp ısınmasını bekliyorum. Isınan içecekleri kovaya doldurdum ve yandaki fermentasyon makinesinin içine boşalttım. Fermente edilmiş bütün şişeleri ve bütün içecekler tek tek şişelere doldurmaya başladım. İlk testi başarılı bir şekilde geçtiğim için abim beni tebrik etti. Sonra bana değerli bir şey vereceğini söyledi. İşe başladığından belli tutmuş olduğu mükemmel tarif defterini bana verdi. Kendi zaten bütün her şeyi ezberlediği için tarif defterini bana verdi. Ve daha bir sürü işin var olduğunu, sadece bu kadar olmadığını söyledi. 3 gün sonra abimin içeceklerinin sıkıntılı olduğunu ve polislerin gelip abimi tutukladığını fark ettim. Sonra telefonu açıp mesajlara baktım ve abim bana bir mesaj attı. Abime bir kumpas kurulduğunu ve onun kefaret parasını ödememiz için biraz çalışmamız gerektiğini bize söyledi. Mesaj okuduktan sonra arabama atladım ve mahallemizdeki tamirciye doğru hızlı bir şekilde yola koyuldum. Tamirciye vardım ve bizim turuncu kafalı Necmi ile karşılaştım. Adı Leo ama biz Necmi diyoruz. Arabamla bir güzel dalga geçtikten sonra arabamı bir fiyat çekmek için bakmaya, kontrol etmeye başladı ve arabamla da yine güzel bir şekilde yok motor aksamı bozulmuş, yok şurası frenler tutmuyor, yok şu yok bu diyerekten arabamı, güzelim Mustang'ımı bayağı bir gömdü. Ama tek çaremiz mecburi satmak olduğundan dolayı ben de satmaya karar verdim. Çünkü cebimde bir kuruş para yok ve bana bu güzel araba için 1000 dolar verdi. Bekle dostum bekle, bunun acısı ve intikamı çıkacak. Elemanı tehdit ettikten sonra dışarıya doğru yola koyuldum. Çiçekçiye gidiyorum. Çiçekçiden almam gereken malzemeleri, hırdavatçıdan almam gereken malzemeleri almam lazım. Hırdavatçı Bob'a geldim. Bob'la bir güzel konuştuktan sonra almam gereken malzemeleri almak için konuşurken abim durumunun haberdar olduğunu ve üzüldüğünü falan söyledi. Birkaç tane malzeme fabrikadan kurtarmış, geriye kalanları da sana satarım ucuz fiyata diyerekten küçük bir pazarlık yaptık. Almam gereken bütün ürünleri aldım ve cebimde 300 dolar kaldı. Sonra çiçekçi teyzeye doğru yola koyuldum. Çiçekçi teyze yeni müşteri diyerekten bir sevindi, hoş geldin falan filan dedi ve bana çiçekleri göstermeye başladı. Bir iki tohum aldım, bir çapa aldım, bir sulama kabı aldım kendime. Bir de olmazsa olmaz mayamızı aldık. Bunlara da 73 dolar verdikten sonra evime vardığım gibi ısıtma makinesi ve fermentasyon makinesini yerleştirdim. Ondan sonra bahçeye gidip bahçeyi bir güzel tek tek çapaladım. Çapalama işlemi bittikten sonra arpa tohumumu ekledim. Sonra su bidonunu alıp tek tek bütün bahçeyi, boş olan alanları da suladım. Büyüyen arpa tohumunu hasat ettim. Sonra kuyunun başına geldim. Kovamı yerleştirdim ve kuyudan 2 kova su aldım. Hasat edilen tohumları ve kova suları da alıp ısıtıcı makinesinin içine, karıştırıcı makinesinin içine tek tek dökmeye başladım. Her şeyi ekledikten sonra bir güzel karıştırdım ve rengini alana kadar da karıştırmaya devam ettim. Ondan sonra ısıtıp bekledim. Isınan ekmek suyumuzu aldım, yanındaki fermente makinesinin içine dökmeye başladım. Dökme işlemi bittikten sonra mayamızı ekleyip kapağını kapatıp fermente olması için bekledim. O süre zarfında da yerdeki çöpü alıp yandaki çöp kovasının içine attım. Temizlik önemlidir. Yapmış olduğum mükemmel tarifim fermente edilirken de ben de o süre zarfında kendi logomuzu ve kendi krallığımızı kurmak için ilk başta bir logo, bir tasarım hazırlayayım diye düşündüm dostlar. Ve ufaktan logomuzu ve tasarımımızı hazırlamaya başladım. Ve krallığımızın logosunun son hali böyle görünüyor. Fermente olan ekmek sularımızı tek tek şişelere doldurmaya başladım. Ve doldurduğum şişelerde logomuzu yerleştirdikten sonra çocukluk arkadaşım Adri bana mesaj atmış. Birbirimizi uzun zamandır görmüyoruz, yanıma gel seni bir göreyim ve yapmış olduğun şu mükemmel ekmek suyunun da tadına bakayım diyerekten beni yanına davet etti. Direğin yanına park edilmiş skutura atlayıp direkt hızlı bir şekilde Adri'nin yanına doğru yola koyuldum. Adri'nin yanına vardıktan sonra abimin içeriye girdiğini ve benim de abim gibi ekmek suyu üretmeye başladığımı
haberdar olmuş. Sağdan soldan kulakları sağlam olduğu için duymuş ve ver bakalım bir şu ekmek suyunun tadına bakalım dedi ve ekmek suyunu ona uzattı. Bunun bir ticaret olduğunu ve arkadaşlık kardeşlik olmaz diyerekten Adre'ye 2 dolardan ekmek suyunu kilitledim ve ilk satışımı yaptım. Tadını hiç beğenmedin, içinde ekmek kırıntılarının falan olduğunu söyleyip de böyle biraz ilk ekmek suyuna attı benim biraz. Ve beni biraz üzdü. Üzdükten sonra bir şey olmaz daha iyisini yaparsın falan filan diyerekten bir gaza getirdi. Ve mahallede daha bu tarz malları isteyen insanların da var olduğunu söyledi ve diğer müşterilerle git görüş dedi bana. Çöp kovasının yanında duran beyaz sakallı yaşlı adamın yanına gittim ve genç adam bozukluğum var mı diyerekten benden para dilendi. Ben de sinirlendim, uyu havalarda soğuktur akşam olmuştur git evine diyerekten kendisini olay yerinde uyutmaya karar verdim. Dona çiçekçi teyzenin yanına gelerekten kendime bir adet arpa tohumu bir adet de şerbetçi otu hatta daha fazlasını almaya karar verdim. Eve doğru giderken parkta beyaz sakallı Noel Baba'yı gördüm. Noel Baba bana böyle değişik bir şeyler söyledi. Boş ver dedim dedeciğim al dedim şunun bir tadına bak bir kendine gel akşam akşam iyi olur deyip bir ekmek suyu verdim kendisine. Ve bekledim ve olumlu bir şekilde karşıladı. Fena değil falan filan diyerekten yeni müşterim olarak aramıza dahil oldu. Parkta erkeksi hanımefendiyle karşılaştıktan sonra keşke lise zamanında da bana böyle jestler yapsaydın diyerekten bana laf yaptı. Sonra bana el kol hareketi yaptı. Sonra oradan hokus pokus yaparaktan bir adet sigara çıkardı. Nasıl yaptı bilmiyorum. Sonra kiliseye geldim. Pedere de bir adet ekmek suyu satayım dedim ve peder istemedi. Yanındaki hanımefendiye bir adet ekmek suyu ikram ettim. Ve bekledim içtikten sonra baktım olumlu bir şekilde karşıladı. Sonra pederin yanına gittim. İbadete mi geldim falan dedi. Hayır peder ben ekmek suyu satıcısıyım. Ekmek suyu satmaya geldim beni kovdu. Evime geldim. Evime geldikten sonra bahçeme suladım. Sulama işlemini gerçekleştirdikten sonra tohumlarımı ekmeye başladım. Almış olduğum bütün tohumları tek tek yerleştirdim. Sonra bütün üstümdeki gereksiz eşyaları evde içeride dolaba yerleştirmeye başladım. Gece güzel bir uyku çektikten sonra sabahın ilk ışıklarında bahçeme gittim ve bütün ekmiş olduğum tohumları tek tek hasat etmeye başladım. Hasat işlemi bittikten sonra dolabıma gidip dolabımdaki diğer tohumları alıp çapayı ve suyu alıp bahçeyi tekrardan çapalayıp sulamaya başladım. Ve yeni tohumları kattıktan sonra ise etrafı bir güzel temizledim. Sonra ilk günün içeceklerini yapmak için kazana su doldurmaya başladım. Kuyudan 2 kova su aldım. Sonra gidip kazanı hazırlamaya başladım. Kazanı hazırladıktan sonra tohumlarımı ekledim. Ondan sonra bir güzel karıştırdım ve ısınması için beklemeye aldım. Isınan içeceğimizi yanındaki fermentasyon makinesinin içine kovayla tek tek taşıdım. Taşıma işlemi bittikten sonra mayasını ekleyip kapağını kapattım. Hazır olmasını bekledim. Hazır olan içeceğimizi şişelere doldurmaya başladım. Şişeleri kaptığım gibi mahalleye çıktım ve önüme gelen herkese bir adet ekmek suyu veya bir adet bira diyerekten ikram ettim. Biraz zararına satış oldu. Bazılarına sattım, bazılarına normal bir şekilde verdim ama müşteri müşteridir diyerekten biraz müşteri kazanmamız lazım dostlar. Çoğu beğendi, bazıları beğenmedi, bazılarının midesi buğulandı. Böyle değişik değişik laflar ve değişik değişik konuşanlar oldu ama müşteri müşteridir diyerekten ne kadar çok müşteri kazanırsak bizim için o kadar iyi diyerekten herkese tek tek ikram ettim. Ben bu OE'yi bir yerden tanıyorum ama nereden? Pala bıyıklı tehlikeli bir beyefendiyle karşılaştım. Hayırdır birader neye bakıyorsun sen diyerekten bakış attı, kolunda da rakun dövmesi vardı. Baya bir korktum. Kasabamızın en güzel ama en deli hanımefendisiyle karşılaştım. Krallık yönetmeyi planlıyormuş. Boş ver ablacım al şunu bir ekmek suyu iç de bir kendine gel diyerekten o ufaktan ikramlık bir ekmek suyu ikram ettim kendisine ve baya bir beğendi. Geçen sefer para istediği için sinirlenip uyuttuğumuz dayıya da böyle bir şişe ikramlık ekmek suyu ikram ettim. Ve baya bir beğendi. Tüm gün dolandıktan sonra evime gittim ve kardeşimden bir posta gelmiş. Posta mesajında Wasted'da işler iyice çığırından çıktı. Rakun artık her yeri kontrol ediyor. Polisler bile onun cebinde. Üretimi bırakma ama gözlerden uzak. Sadece güvendiğin insanlara sat. Kefaletimi halletmeye çalış ama önce kendi güvenliğini düşün. Rakun'un adamlar sokaklarda dolanıyor falan filan diyerekten bana bir kardeşim güzel bir mesaj attı. Demek ki bu sabah karşılaştığımız o iri yarılı kaslı arkadaş Rakun'un adamıymış. Eve vardığım gibi ilk işim hazır olan içecekler yanındaki fermentasyon makinesinin içine dökmeye başladım. Dökme işlemi bittikten sonra mayasını ekledim. Sonra kuyunun yanına gidip kuyudan 2 kova su alıp kazana doldurdum. Kuyudan su alırken bir baktım önden Noel Baba geçiyor. Noel Baba'nın yanına gittim ikramlık bir ekmek suyu ikram ettim.
Sonra fermentasyon makinesinin kapağını kapatıp uyudum. Sabah olduğu gibi ilk işim bahçeyi sulamak oldu. Bahçeyi suladıktan sonra dışarıya çıktım. Ve dışarıya çıkarken Rakun'un adamını gördüm. Rakun'un adamıyla bir güzel kavga edip Rakun'un adamın ağzını burnunu dağıttıktan sonra üstünde bir iki tepindim, sonra arkamı döndüm, yoluma baktım. Ve mahallemdeki bütün müşterilere tek tek yeni hazırlamış olduğum içeceği satmaya başladım. Müşterilerimden çoğu bunu olumlu bir şekilde karşıladı, çoğu ise olumsuz dedi ama çoğunlukla olumluydu ve toplu bir şekilde almak isteyenler de oldu. Hatta müşterilerimden biri böyle atar gider yaptı, bana saldırmaya başladı, onun ağzını burnunu dağıttı. Rakun'un adamları çıtayı bayağı bir açtı çünkü ben müşterimle konuşurken arkadan beni gözetledi ve gözetledikten sonra ben müşteriye satış yaparken bana saldırmaya başladı. Onunla bir güzel dövüşüp kavga ettikten sonra Rakun'un adamını etkisiz hale getirdim. Bayağı iri yarı kalıplı biri olmasına rağmen dövüşmeyi pek iyi bilmiyordu. Ona fake ata ağzını burnunu dağıttım. O anın vermiş olduğu durumla marketten bir şişe su almak için markete girdim ve işte orada hayatımın aşkıyla Uvu'yla göz göze geldim. Bir sağdan bir soldan bakıştıktan sonra neler yapacağımı düşünemedim ve kendisiyle konuşmaya başladım. Değişik konuştu ama yine de hayatımın aşkıydı. Hayatımın aşkıyla tanışma merasiminden sonra kalbim küt küt atmaya başladı ve marketten çıktım, telefonuma bip diye bir mesaj sesi geldi. Telefonu açtığım gibi Nako'dan bir mesaj gelmiş. 11 tane içecek istediğini ve 33 dolar vereceğini falan filandan bahsetmiş. Hala satış yapıyorsan gel marketime konuşalım dedi. İki güzel haberden sonra hızlı adımlarla evime doğru gittim ve bahçemdeki bütün çiçekleri tek tek hasat etmeye başladım. Hasat işlemi bittikten sonra dolabıma çiçekleri yerleştirdim ve güzel bir uyku çektim. Sabah olduğu gibi bir önceki günden hazırlamış olduğum içecekleri tek tek şişeleri doldurmaya başladım. Doldurma işlemi bittiği gibi direkt Nako'nun dükkana doğru koşmaya başladım. Dükkana vardığım gibi Nako ile bir güzel muhabbet ettikten sonra istemiş olduğu 11 adet içeceği ona teslim ettim. Nako'nun dükkanın yanında bekleyen Rakun'un adamını bir güzel yine etkisiz hale getirip uyuttum. Sonra evime gelip dolaptaki bütün çiçekleri aldım, su dolu kazanın içine doldurup bir güzel öğüttüm, sonra ısınmaya bıraktım. Halihazırda elimde bulunan bütün içecekleri mahallemdeki müşterilere toplu bir şekilde satmaya başladım. 8'li ve 6'lı paketler halinde ucuza satmaya başladım ki daha iyi müşteri ve daha kaliteli müşteri kazanabilmek için. Elimdeki bütün içecekler bittikten sonra hızlı bir şekilde evime gittim ve tüm gün boyunca çalışmaya başladım. Kazandan aldım, fermentasyon makinesine döktüm. Sonra kuyudan yeni sular aldım, kazana döktüm, ısınmasını bekledim, öğüttüm, tohumları ekledim, mayayı ekledim. Bekle, şişeler doldur, yeni logo tasarla, kuyuyla uğraş falan filan derken dostlar baya bir zaman aldı. Neredeyse geceye kadar ben aralıksız nefes almadan çalıştım. Ve günün sonunda 20-25 adet arası içecek elde etmiş bulunmaktayım. Etrafı da bir güzel temizledikten sonra Yeşil Ana'dan bana bir adet mesaj geldi. Canım gel, elimde yeni tohumlar var, görmek istersin, dükkanıma uğra diyerekten bir mesaj attı ve hızlı bir şekilde hiç beklemeden Yeşil Ana'nın dükkanına gittim ve yeni tohumları aldım. Hızlı bir şekilde evime doğru yola koyuldum. Eve vardığım gibi dolaptan çapayı ve kovayı aldım, bahçeye bir güzel ekmeye ve tohumları ekmeye başladım. Tohumları ektikten sonra gübreleri ekledim. Ondan sonra su kovasını alıp bütün bahçeyi tek tek suladım. Sonra etrafı bir güzel temizledim. Sonra kovayı aldım, kazanın içindeki suları fermentasyon makinesinin içine dökmeye başladım. Maya ekleyip kapağını kapattım. Sonra kuyunun yanına gelip 2 adet su aldım. Sonra bir güzel uyudum. Sabah olduğu gibi ilk işim bahçeye gelip üzümleri hasat etmek oldu. Hasat işlemi bittikten sonra kazanımın yanına geldim. Su dolu kazanın içine üzümleri tek tek yerleştirdim. Sonra bir güzel kırmızı rengini alana kadar öğütmeye başladım. Öğütme işlemi bittikten sonra ısıtmaya verdim. Dün geceden hazırlamış olduğum fermentasyon makinesinin içindeki ekmek sularını şişelere doldurmaya başladım. Kazanın içindeki ısınan üzüm sularımızı yandaki fermentasyon makinesinin içine taşıdım. Taşıma işlemi bittikten sonra mayasını ekledim. Sonra çapamı ve kovamı alıp yeni tohumları ekmeye başladım. Ama elimde elma tohumu olduğu için elma tohumunu ekemedim. Sonra kovamı elime alıp kuyunun yanına gittim. Kazanın içine 2 kova su doldurdum. Sonra 5 adet üzüm alıp kazanın içine atmaya başladım. Sonra öğüttüm. Kırmızı rengini alana kadar öğüttüm, sonra ısıtmaya verdim. Sonra fermentasyon makinesinin içindeki hazır olan üzüm sularımı tek tek yeni şişeler doldurmaya başladım. Doldurma işlemi bittikten sonra bilgisayarın başına geçtim. Özel üzüm sularımız için yeni marka logosu hazırlamaya başladım. Logomuz hazır olduktan sonra mahalleye çıktım ve en kral müşterilerimi tek tek aradım ve hepsine ikramlık veya satış bedelinden ucuz bir miktarda içecek satmaya başladım. Hem ekmek suyu verdim hem de özel yapmış olduğum üzüm suyunu verdim.
gördüm. Ondan sonra telefonuma bir mesaj geldi. Vivi adındaki bir adamdan duyduğuma göre son zamanlarda iyi mallar çıkartıyormuşsun. Ben Rakun'un eski satıcısıyım. Aramız bozuldu. Sokakları alıcıları iyi falan filan diyerekten böyle bir şeyler geveledi. Birlikte çalışabiliriz diyerekten bana bir mesaj attı. Ve baya bir Rakun'un adamını dövdükten sonra namım da tabii yükseldi. Bakalım bundan sonra neler olacak. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.